إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله الكرام وأصحابه الأئمة الأعلام والتابعين ومن تبعهم ما تعاقب النور والظلام، وسلم تسليما كثيرا. وبعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال جل ذكره: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فاعلموا أيها الناس إن أحسن الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. kutamani dokonse ndiko Allah subhanahu wa ta'ala, yemwe watisonkhanitsa ife lero lino mu malo ano, ndipo kwa iye ndikumene tidzabwerere ikadzadikwanira nthawi. Komanso ndi yemwe watigwetsera mvula pambuyo poti anayisunga, ndipo palibe mugulu la anthu amene anayisunga mvula imeneyi ngati momwe amayankhulira ena kuchokera mugulu la osazindikira kuti auja amanga mvula ndi chifukwa chake sikugwa. Fatabarakallahu amma yushrikun. Wayeretsedwa Allah subhanahu wa ta'ala pa zimene anthu amakhala ali kumuphatikizira nazo, pambuyo pakumutamanda iyeyo jalla dhikru. Madalitso komanso mtendere zipite kwa omaliza mwa atumiki ake Muhammad, akubanja lake, maswahaba ake, komanso matabi'in ndi asilamu awo amene anabwera pambuyo pa mibado yolungamayi, amene akugwiritsa chiphunzitso cha mtumiki chenicheni posatsatira zilakolako zawo, posapeperuka ndi mphepo, koma kuti iwowa alikakaka pa chiphunzitso choona chimene Allah subhanahu wa ta'ala adachisiya, ndipo ni chiphunzitso chimene mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam adachipanga, komanso ndi chimene maswahaba ake radhiyallahu anhum adachipanga, ndi mibado yolungama pambuyo pa iyeyu idachipanga, ndipo apambana amene akuchipanga chikhalidwe chimenechi mpaka nakufikira tsiku la chiweruzo. Abale anga olemekezeka mu chipembedzo cha Allah tabaraka wa ta'ala, kodi lamulo la Christmas ni chiyani mu Chisilamu? Tikufuna kukambira napo nkhani imeneyi yomwe ena mugulu la Islamu amayipeputsa. Al-Christmas haramun bila shak. Christmas mu Chisilamu ndi haramu popananso kukayikira kwina kulikonse, lima fihi min at-tashabbuh bil kuffar. Chifukwa mu Christmas muli kudzifananiza Islamu akayichita ndi makufaru. Islamu kuchita Christmas kandi kudya mpunga tsiku la Christmas, kandi kuvala zovala zabwino mu tsiku la Christmas,
kapena ndikupita kumalo achisangalalo mu tsiku la Christmas, kapena kupanga ntchito yopatulika mu tsiku la Christmas, iyeyu akudzifananizira ni makufaru. Allah subhanahu wa ta'ala anaipanga ntchito yotsatira makufaru kukhala haramu, pamene iyeyo adayankhula kuti walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Sanga kukonde iweyo ayuda angakhalenso akristu mpaka na utatsatira chipembedzo chawo, mpaka na iweyo utachita zimene iwo amachita. Pamenepo ndiye kuti mudzakhala nawo pa ubwenzi wabwino kwambiri. Koma pamene iweyo ukusembana nawo muzochitika, udziwe kuti sadza kukonda iweyo. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala akupitiriza kumuuza mtumiki wake kuti qul, tsopano nena, inna hudallahi huwal huda. Nditudi chiwongoko cha Allah ndiye palibenso chiwongoko kuposa ichocho. Tikamati mundu waongoka, ameneyo ndiye kuti akuyenda muzimene Allah subhanahu wa ta'ala wamukonzera mundu ameneyo, akuyenda munjira imene Allah subhanahu wa ta'ala wamupatsa, yomwe adayitanira mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, tsopano iwe ukatsatira zilakolako zawo, ukatsatira zimene iwo akuchita zomwe zisali mu chivumbulutso cha Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, pambuyo poti zakufikira iweyo kuchokera mu uzindikiri, zakufikira iweyo kuchokera mu al-Qur'ani wa sunna, udziwe kuti malaka min Allahi min waliyi wala nasir. Sudzapeza amene angakuthandize kapena amene angakuteteze kuzimene Allah subhanahu wa ta'ala wakonzera amene ali osochera. Ndiye umu muli malangizo amene akubwera kwa inu ndine kuti tisawatsatire ayuda ndi akristu muzilakolako zawo. Christmas si kuchokera mu chilamulo cha Allah tabaraka wa ta'ala. Ngakhale Isa ibn Maryam mu nthawi yomwe adali pa dunia pano sadaisangalalepo, ndipo sadauze amene ankamutsatira mu nthawi yake kuti asangalalepo. Ndipo Christmas ndi bid'a ku Chikristuko. Kulili bwanji ku Chisilamu, kulili bwanji mu chipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala chimene chili chokwanirachi. Waqala jalla thana'uhu, akuyankhulanso Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya. Musawatenge ayuda komanso akristu kukhala abwenzi anu mpaka nakumafikira poma watsatira zimene iwo akuchita. Ba'dhuhum awliya'u ba'd, iwo pawina ndi nzake ali pa ubwenzi. Cholinga chawo ndicho chakukokereni inu asilamu kuchiwonongeko. Ndiye musawatenge iwo kukhala abwenzi. Waman tawallahum minkum fa innahu minhum. Tsopano uyo amene angawatenge iwo kukhala abwenzi, adziwe kuti iyeyo ndi mmodzi mwa iwo. Amene mwa inu asilamu angamutenge muyuda komanso mkristu kukhala bwenzi laponda aponanenso mpondepo, adziwe kuti iyeyo ali limodzi ndiwo. Inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Allah saongola anthu amene ali ochimwa, anthu amene ali ochita zinthu za shiriki, anthu amene ali ochita zinthu zonyasa zimene Allah subhanahu wa ta'ala waziletsa. Allah samaongola anthu amene. Ndiye Islamu asadzike mugulu anthu amene ali osochera ndikumatenga kuti Christmas ndi chimodzi mu zinthu zimene ife tikuyeneka kupanga, ndipo Islamu akuyeneka kunyasidwa ndi iwowo. Kama qala subhana, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Sudzapeza iweyo anthu amene ali wokhulupirira akuwakonda amene akumenya nkhondo ndi Allah subhanahu wa ta'ala pamodzi ndi mtumiki wake. Kumenya nkhondo kwake kuti potsutsa zimene Allah subhanahu wa ta'ala wazivumbulutsa, potsutsa zimene mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam waphunzitsa. Sudzapeza iweyo amene ali wokhulupirira akuwakonda anthu amene wawa. Walau kanu abaahum, angakhale kuti atakhala kuti zimenezo akuchita ndi bambo awo. Ngati bambo awo akupanga Christmas
suzampeza okhulupirira kuwapanga support bambo akewo, suzampeza. Au abinaahum, kapena ndi ana ache, suzampeza bambo amene ana ache asochera ndiye iyeyo akuwapanga support mukusochera kwawo. Au ikhwanahum, kapena abale awo amene ndi makufaru, amene ndi anthu amene ali mamubtadia, suzampeza iyeyo akuwapanga support. Tinda abale athu amene ali makufaru ndipo atiyitanira ku Christmas, atitumizira message okutiuza kuti Merry Christmas. Kodi okhulupirira apanga chiyani akalandira zoterozo? Akuyeneka kuti anyasidwe ndi zimenezo, ndipo awauze asawabisire kuti inuyo muli pa njira yosochera, ngati mungamwalire muli mu njira imeneyo mukalowa ku moto. Asawabisire. Osati abwenzenso mawu kuti nanunso Merry Christmas yabwino. Pamenepo ndiye kuti fa innahu minhum, ndi mmodzi wa iwo. Chifukwa sakunyasidwa ndi zimene Allah subhanahu wa ta'ala waziletsa. Au ashiratahum, kapena amene amakhala nawo. Ngati akupanga zinthu zosembana ndi Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi, munthu ameneyo asawakonde amenewo, asapange ubale. Ulaika kataba fi qulubihim al-iman. Chifukwa anthu amene wawo amene akunyasidwa ndi iziziwa ndi anthu amene Allah mitima mwawo wakhazikitsira chikhulupiriro chokwanira. Ndi amadziwa kuti uku ndikusochera uku, choncho samapanga support. Wa aidan qad naha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam an at-tashabbuh bihim. Mtumikiso naye chimodzimodzi adaletsa kuwatsatira iwowa Ayuda ndi Akristu. Wakhala poyankhula kuti khalifu al-mushrikin, semphana nawo anthu amene ali opembedza mafano. Ayuda ndi anthu amene ali opembedza mafano, Akristu ndi anthu amene ali opembedza mafano. Wallahi Akristu si anthu ongoka, Akristu ali pa batil. Chikristu ndi chipembedzo chosochera. Msilamu kusiya chisilamu ndi kuthamangira ku Chikristu amene akuthamangira ku chiwonongeko. Ndipo msilamu kuchita zimene Akristu amachita, iyeyo akuthamangira ku chiwonongeko bila shakki, popandanso kukayikira kwina kulikonse. Wafirru liha, sungani ndevu ino asilamu, musunge ndevu zanu. Wa ahfu shawarib, ndevu za kuchibwano muzisiye zizikula, ndipo pungulani za pa mulomo wapa mwamba apa. Ndiye mumpeza msilamu akupita ku baba shop akumeta ndevu zake za kuchibwano, akungosiya hapa ngati tonde. Pamene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama amara, adalamula kuti msilamu asunge ndevu za kuchibwano ndipo apungule za pa mulomo wapa mwamba. Inu ndine titsatira ndani? Popeza amene akutilamula kuti timete ndevu ni makufaru, amene mtumiki akutiuza kuti tisiyane nawo. Ndiye ngati mtumiki akutiuza kuti tisiyane nawo makufaru mu nkhani ya ndevu, ndi chilichonse cha umoyo wathu komanso chipembedzo tikuyeneka kusiyana nawo, palibenso kupatula yake. Ndiye wa ma'lumun, zilizodziwika kuti anna almuslimina laysa lahum 'idun siwa hadhihi al-a'yad ath-thalatha. Zilizodziwika kuti pa Islamu palibe zisangalalo zina zilizonse kupatulapo zisangalalo zitatu. Al-Eidain fi sanatin, yani Eid al-Fitr wal-Adha. Zisangalalo ziwiri za pachaka zomwe ndi Eid al-Fitr komanso Eid al-Adha. Zisangalalo zimenezi ndi zimene zaloledwa pa ife. Wa Eid al-Usbu'i alladhi huwa yawm al-Jum'ah, komanso Eid ya pa wiki imene ili tsiku la lero lino la Juma. Msilamu lero lino amakanika kuphika zakudya zonona kwawoko, koma amaphika zakudya zonona tsiku la Christmas. Akukanika Msilamu kuphika zakudya zonona lero lino la Chisanu, akuphika zakudya zonona Saturday. Kumachita kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akutuza kuti Eid ndi tsiku la chipambano, komanso ndi tsiku la chisangalalo lathu. Ndiye Msilamu anyadire masiku atatu amenewa. Ndichifaka tsiku la lero zili zabwino kusamba, kuvala zovala zabwino amuna za white, kuzithira perfume amuna, kubwera kuno kuti taoneka bwino. Koma lero lino Msilamu angovala zake pa tsiku la Eid ya Kristu ndi pamene amakatulutsa suti yabwino. Akuti Christmas, ndikukakula zibaluni, ndikupopa kuzika nyumba, ndikukakula nkhuku ndi mpunga, ndikuphika kuti ana ake ndi yeyo banja lake adye. Mukutsatira ndani Asilamu?
timpembe Allah subhanahu wa ta'ala kuti asatike mugulawa amene akutsatira kusochera pambuyo poti chawafikira iwo chilungamo. Timpembe Allah subhanahu wa ta'ala kuti atipange ife mitima mwathu kukhala onyasidwa ndi ntchito za anthu amene adakanira mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo timpembe Allah subhanahu wa ta'ala kuti likadzafika tsiku limeneli adzayike kunyasidwa m'mitima mwathu ndi kusakhala mugulando obizika ndi kusangalala zinthu zosochera zimenezi. Innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. وقد ذكر البخاري في التاريخ الكبير من حديث عمر ابن الخطاب رضي الله عنه. إمام البخاري أدا سنغا مجتب شاكتا التاريخ الكبير أنا سنغا حديث كشكرا عمر بن الخطاب يما ينقل كننا كوتي اجتنبوا أعداء الله في عيدهم مواتركي adani a Allah subhanahu wa ta'ala mutsiku lao limene yowa masangalala muwatalikire ndipo musawayandikire. Ngati timacheza ndi anzathu amene ali makufaru tiwauze kuti tsiku limene losandimbira foni chifukwa tikawayandikira tidzakwera mu mkwiyo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhakara al-Bayhaqi fi sunanihi al-kubra an Abdullah bin Amr annahu qala من بنى في بلاد الأعاجم فصنع نيروزهم ومهرجانهم aliyensa amene wamanga nyumba yake ku dziko la anthu amene ali makufaru ndikupezeka kuti akusangalala muzisangalalo zawo. Watashabbaha bihim ndikumapezeka kuti akudzifananizira mu zochitika zake ndiwo, mayendedwe, mavalidwe, mayankhulidwe, machitidwe ake a zinthu. Hatta yamuta wa huwa kadhalik, iye ndikumwalira akupanga zimene zizi. Hushira ma'ahum yawm al-qiyamah, Allah adzamudzutsa ndiwo pa tsiku la chiweruzo. Ndikuluza kwa mtundu wanji pa tsiku la chiweruzo kudzutsidwa mu gulu la anthu amene ali makufaru. Ndikuluza kwa mtundu wanji iweyo Allah subhanahu wa ta'ala akudzutse pa tsiku la chiweruzo limodzi ndi anthu amene ali adani yake. Ndizachidziwikire kuti iweyo malo ako okathera ndi ku jahannam. فاعلموا لا يحل للمسلمين أن يتشبهوا بهم في شيء. choncho dziwani sizilizololedwa nsilamu kuti awatsatire Ayuda ndi Akhristu mu chilichonse. Mimma yakhtassu bi a'yadihim, muzimene zilizopatulika kumbali ya zisangalalo zawo. La min ta'amin, ngakhale mu chakudya asawatsatire. Tsiku limene asaphike zakudya zonona, malo mwake asaphike zakudya zimene amadya nthawi zonse. Tisakagule zakudya zonona, malo mwake tikadye matembawo, tikagule mtapasha, nkhwaniyo udzadyedwe pa nyumbapo. Chifukwa chani? Chifukwa ngati tikufuna kudya nyama bwanji osagula lero. Ngati tikufuna kudya nyama bwanji osagula tsiku lotsatira lake. Kapena la mbuyo mwakemo. Chikukupangitsani ni kugula nyama tsiku limene ndi chiyani? Kupatulapo kufuna kudzifananizira ndiwo. Wala libasin wala ikhtisali, komanso asavale modzifananiza ndiwo, komanso asasambe tsiku limene likusamba kuti yayi lero ndi tsiku la Christmas ndiye ndisambe ndioneke bwino. Wala iqadi nirani, kapena kuyatsa moto pofuna kukonza mabulai ngati mene angapangirenso nawonso. Wala tabitili adatin min maishatin au ibada, ndipo iyeyu asadzimane chizolowezi chake chimene amachita nthawi zonse kuchokera mu ntchito zake kapena ibada. Mwachitsanzo kukhala pa holiday, munthu uli ndi shopu ndikuitseka dala shopuyo akuti lero ndi Christmas. Kapena munthu ndiwe nsilamu ndikumanena kuti lero ndikhala pa holiday, kuntchito kwangaku ndikufuna kukhala pa holiday. Silamu asapange zimenezo. Komanso wa ghairi dhalika, ndi zina zoterozo. Wala yahillu fi'li walima, ndipo asapange phwando lina lililonse. Wala al-ihda, ngakhalenso kupatsana mphatso, kumpatsa mphatso Mkristu kapena yemwe ali kafiri mu tsiku limene asapange zimenezo. Wala al-bay'u bima yusta'anu bihi ala dhalik li ajli dhalik,
angakhalenso kupanga business yake. Asilamu lero lino afuna kutsitsa malonda awo tsiku la Christmas. Lero lino asilamu akagula makombola, akagula zibaluni, akuti business imene ndiyo yenda mu nyengo ino. Kodi chimene akuchita pamenepo ndi chani? Akuwathandiza makufaru mu ntchito yotukwana chipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye Islamu asapange business yake powathandiza makufaru, powabweretsera zinthu zimene makufaru izo zingawathandize mu tsiku limene lili limene azisangalala zisangalalo zawo zosocherazo. Asapange zimenezo Islamu. Wala tamkinu sibyan wa nahwihim min al-la'ib alladhi fi al-a'yad. Ndipo asawalole anake ngatali ndi ana, kolo lisalole anake kuti apite akasewere ndi ana makufaru mu tsiku limene. Asapange zimenezo. Awauze anake kuti akhale pakhomo, acheze nawo anake pakhomo ndipo awafotokozere za kunyasa kwa chisangalalo chimenechi. Makolo akanika kuwafotokozera anawo zimenezo. Akukanika zimenezo makolo kuwafotokozera anawo. Ndi akulu akudziwa bwanji chimenezo chawo. Adziwa bwanji kuti izi nzabodza izi nzolondola. Ndiye kholo lisalole anake kuti akasewere mu tsiku limeneli. Komanso wala izharu zina, asadzikongoletse mu njira ina iliyonse mkazi. Kuvala zovala zabwino kuti akupita ukaona achibale yake. Ndipo akazi apaneni mu manyumbamo tsiku limeneli asatuluka asayende iya. Bambo weniwena adzaoneka tsiku limeneli. Mayi weniwena wopa Allah subhanahu wa ta'ala adzaonekera tsiku limeneli. Koma ambiri kuchokera mu gulu anthu amene akudzicha kuti ndi Asilamu, ambiri mwa iwo ndi mamunafiqun, amene amati amakhulupirira mwa Allah koma ntchito zawo zikusembana ndi zimene Allah wawalamula. Bal koma kuti tsiku limeneli yakunu yawmu idihim inda almuslimina kasairil ayyam. Tsiku limeneli kwa Asilamu likhale tsiku wamba. Asapange chilichonse chopatulika. Tsiku limeneli likhale tsiku wamba kwa Asilamu wina aliyense. La yakhussuhu almuslimuna bishay'in min khasaisihim. Ndipo asadzipatule Islamu mu china chilichonse kuchokera mu zimene Akristo adzazipatule nazo mu tsiku limeneli. Pomalizira qad sharata alaihim yani alyahud wan nasara amirul mu'minin Umar ibn al-Khattab was-sahaba wasairu a'immatil muslimin. Ada wapata makondishoni awawa amene tikuwatchula hapa wa Yuda na Kristo, anapatsidwa makondishoni Umar ibn al-Khattab kuwapatsa iwowa komanso ndi maswahaba ndi atsogoleri amene anabwera pambuyo pa iwowa. Anapereka makondishoni kwa Kristo an la yudhihiru a'yadahum fi daril muslimin, kuti asapange moonetsera zisangalalo zawo pamene akukhala m'mayiko a Asilamu. Wa innama ya'malunaha sirran fi masakinihim, koma kuti akapange zisangalalo zawo zo mnyumba zawo. Anawalamula zimenezo atsogoleri a Chisilamu amene samalola kuti awawa makufaru afalitse fisku, afalitse shirku, afalitse batil pa dziko lapansi. Tsopano fakaifa idha adhharaha almuslimuna anfusuhum. Zili bwanja Asilamu kuti azichite ntchito zimene zizimuonetsera kwa iwoka, zimene Akristo adawuzida mu nthawi ya maswahaba kuti azizipanga nyumba zawo. Ndiye iwe lero lino Islamu upezeke uli peperu mkunda uli kuno ndikumati ndikusangalala Christmas. Iweyo Islamu uthamangire ku shop ukagule zokulakulazo zibaluni kandi chiyani ndikumati ukufuna nawe kupanga nawo Christmas. Kapena kuchoka pakho pako ndikupita malo ena kuti ukasangalale kumene ndi banja lako ndikumati ukusangalala mu tsiku la Christmas. Ndizopsa cha mtundu wanji zimenezi. Abalanga Islamu hatta qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, mpaka anapada afika pote Umar ada yankula la tadkhulu ala al-mushrikina fi kanaisihim yawma idihim. Musalowe machali chama ama kufaru mutsiku lao limene akupanga zisangalalo zawo. Fa inna sakhata yanzilu alayhim, chifukwa mkwiyo wa Allah umakhala uli nkutsika pa iwo. Ndiye Islamu apezeke kuti naye akusangalala nawo zimenezi, adziwe kuti mkwiyo wa Allah subhanahu wa ta'ala ukutsika pa iye. Iye ndikumwalira mu tsiku limeneli amwalira ngati mmodzi wa anthu amene amachita zomunyoza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yahshuruhu yawma al-qiyama ma'ahum, ndipo Allah azamudzutsa iyeyo pa tsiku la chiweruzo ali limodzi ndi amenewo.
Jeteni tizitalikitse Christmas ndi bid'a kuchikristuko, ndipo Christmas kuchisilamu ndi chinthu chimene chili chonyasa kwambiri. Wa kullu bid'atin dalala, ndipo bid'a ina iliyonse ndiyosochera. Bid'a ina iliyonse ndiyosochera. Silamu kuchita bid'a asembelezera zabwino kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Timpembe Allah kuti atipange kukhala anthu omvetsetsa pambuyo poti watifikira uthenga. Ndipo timpange Allah subhanahu wa ta'ala mobwereza kuti akhale mtetezi wathu, asatikwiyire ngati mmene adawakwiyira anthu amenewa. Ndipo timpembe Allah subhanahu wa ta'ala kuti asadzaitenge mitima yathu kokha ili yogonjera mwa Iyeyo. Komanso timpembe Allah subhanahu wa ta'ala kuti awapatse zabwino amene akutsatira chilungamo chake, komanso awapatse zabwino awo amene amasiya zonyasa chifukwa cha Allah subhanahu wa ta'ala. Timpembe Allah subhanahu wa ta'ala kuti madalitso ake ni mtendere wake zipite kwa umaliza mwa atumiki imwe ni Muhammad ibn Abdullah, akubanja lake, maswahaba ake, komanso ndi mibado iwiri ya asilamu imene inabwera pambuyo kwa maswahaba, humut tabi'un wa tabi'a tabi'in. Timpembe Allah subhanahu wa ta'ala kuti atikhululukire zolakwa zathu zimene timachita nthawi zonse. Innahu huwal ghafurur rahim. Aqimis salat.